Къардашлар, бир нече керен айтылып тура шу масъала, шу янны къатынгишилеге къоюгъуз деп айтып. Эргишилер шу янына юрюйюк. Дагъы айлангъан сайын уллуланы урушдурмайыкъ, замечаниясын да алмайыкъ. Эргишилер эргишилени хотунда юрюйюк. Къатынгишилер юрюсюн къатынгишилени хотундан. Аз буса да къатынгишилер геле, шо саялы шо пердевну салып, шо ерине япгъанбыз. Нечик де бир узрусу булан яда геч болуп, къангъып бир адам, эки адам шо янындан гирсе, шогъар да уьстюне къагъынып да къалмайыкъ. Адам айыпсыз да болмай, узрусуз да болмай. Дагъы уллулар этеген замечанияны бир уллу зат кюйде гёрмейик. Олар бир уллу агъасы йимик англап. Мисал учун, гьали шо ерде Ильяс гьажи бир нече керен айта туруп бола. Шо ерде эретуруп жагьиллер лакъырт эте, о ерде лакъырт эте, адамлар мунда геле ибадатгъа деп. Гьали шо Ильяс гьажи этеген замечаниягъа магъа неудобно бола. Неге тюгюл, уллу адам, агьа, шо ердегилер сёйлей дагъы, шо ердегилер замечание этдирме борч эте тура гьали шолар деп. Вай. Ай. Башгъа межитлеге де барамы къатынгишилер? Гьа? Башгъа межитлеге де барамы къатынгишилер? Башгъа межитлени билмеймен. Бизин межитде шунда ачылгъанлы юрюген, Амма бизин межитден къайры дюньяда бир межитге де бармайды. Дюньяны сиз де, биз де не билебиз, Муса гьажи? Дюньяны гёрмегенсиз чи, сиз гёргенмисиз, айланып гелгенмисиз дюньяны? Саялы бармайгъан ерлер де бардыр, барагъан ерлер де бардыр. «لا تمنعوا نساءكم المساجد» деп айта. Къатынларыгъызны межитлерден гери урмагъыз деп айта Пайхаммар алайгьиссаламны гьадисинде. О саялы мен оланы гери урмайман, гелигиз деп де чакъырмайбыз биз оланы. Амма гелген къатынгишилени экинчи къат пап-парахат, насигьатны да эшитсин, жумасын да къылсын, гетсин. Борч тюгюл буса да, тек гелсе, олагъа савап болагъан иш. О саялы биз оланы гери урмайбыз. Шону уьстюнден трагедия да этмейбиз ва шону уьстюнден эришив этмей къойса, битип къалагъан масъала шо. Къатынгишилеге бакъгъан якъда. А так, булайына гелген эргишилер де, жагьиллер де, дагъы къуру шону уьстюнден сёз этип, нетип, шо масъала болсун, шо ерде эретуруп лакъырт этеген жагьиллер болсун, багь, яри, имамны айтма ярамаймы деп айтып берип, эсине гелмеге бола адамланы. Имам, муна, айта тураман, гьали онча да айтгъанман, гьали де айта тураман. Межитге гелген сонг адам оьзюню бираз эдепли тутмагъа тарыкъ. Къабурлагъа баргъан сонг адам оьзюню эдепли тутмагъа тарыкъ. Больницагъа баргъан сонг адам оьзюню эдепли тутмагъа тарыкъ. Мисал учун, больницаны къырыйындан гьайдап барагъан адам гечени бир заманында, агьа, оьзюню аврувуна оьзю гьарангъа, бираз гёнгюл басып турагъан адамны къырыйында кюйтюп, музыка да салып, шону къабакъ алдында, яда буса терезе тюбюнде машина айдамагъа, яда музыкагъа тынгламагъа ошаймы? Ошамай. Къабурланы къырыйында ошаймы? Ошамай. Шону межитде де оьзюню эдеби бола, гьар затны бир эдеби бола. Шо межитни ичине гирген заманда адам лакъыртны, очарны, къалмагъарны, оьзю алгъасап, узрулу болуп чыгъып гетип бара буса да, агьа, башгъаланы ибадатын этмеге пуршав этмейген кюйде, къыргъа чыкъгъан заманда лакъырт этмеге нечакъы да ярай. Бир-бирев булан гьаллашма да ярай, савлугъун сорама да ярай, башгъа гьалланы сорама да ярай. Шону йимик бир де башгъа болмай. Шу ерде межитни ичинде йимик, шу ерге чыкъгъан заманда терезелер ачылып бола язда. Шу ерден къычырып сёйлейген зат шу межитни ичине гире. Ярай буса, шолай бир очар этип, ва-ха-ха деп кюлейген адамлар да азгъына ари багъып тайып, ай, шу терезе ачылып да, къырдагъылагъа, ичиндегилеге пуршав боламы экен деп айтып, шолай ёлну тутмагъа ярай. Гьар ким оьзюню бираз тутуп бажармагъа тарыкъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, гьали бираз къурбанлыкъланы вакътилери ювукъ гелегенге гёре, шо къурбанлыкъланы адамлар заранее алып къоягъан кюю бола. Яда буса заранее сёйлеп къоягъан кюю бола. Яда буса алдынгерли шогъар малланы оьсдюре, сакълай, семирте, гьайванланы, яда буса палан затгъа къошуларбыз деп айтып, шолай баш чарасын гёре алдынгерли. Шогъар гёре, къардашларым, шо къурбанлыкълагъа не йимик мал тие, не йимик гьайван тие, шону алдынгерли, шо сакълайгъан не йимик алдынгерли шону билмесе, гьатта сатып алгъан къурбанлыкълар да къурбанлыкъгъа тиймей буса, шулай бираз оьзюню мурадына да етишмей адам, мурады да гьасил болмай, шулай инжийген кюю бола, о малны къайтарып сатма тюше, къурбанлыкъгъа тиймейген малны о багьадан алмай, нетмей дегенлей. Шуну гьакъындан бираз сёйлейик, шо шартларын билейик. Къурбанлыкъны шартлары, къардашларым, адам билей бир енгил алып къоймагъа бола. Агьа, семиз буса о мал, ону акъсагъы бу ерде не зарал эте, ону кёп килолары чыгъа буса деп айтып берип. Муну зарал этегенин, нетегенин Шариатны биз къурмагъанбыз, къардашларым. Бар шариат, шариат Аллагьу Тааланы закону, агьа, шулай зат къурбанлыкъгъа тие деп айта Аллагьу Таала, шулай зат къурбанлыкъгъа тиймей деп айта. Она шо рамкалардан чыкъмайлы биз эгер де къурбанлыкъ соя болсакъ, шо бизинки къурбанлыкъ болажакъ. Гьали шундагъы шо условияланы, мен айтажакъ условияланы эте туруп. Амма союп къойду буса шолай шартларын да сакъламайлы, агъына-гюгюне къарамайлы, не башгъадыр о деп, йыл битмеген малны соя, мисал учун, 2 йыл битмеген эчкини соя. Шо заманда шо къурбанлыкъ болмажакъ, садагъа болажакъ, булай нечакъы да садагъа болажакъ. Дагъы пакъыргъа берсенг де садагъа болур, башгъаланы ашатсанг да садагъа болур, тек къурбанлыкъны орнун тутмай. А къурбанлыкъ буса, йылда бир керен, дагъы шо къурбанлыкъны гюнюнде союлагъан затдыр. Ва оьзюгер де берилеген багьа Аллагь ягъында ону даражасы айрыча, айрыча башгъадыр. Шо саялы, къардашларым, гёрегиз, гьалиден окъ шо къурбанлыкъланы айырагъанда, яда къошула бусагъыз да, яда буса оьзюгюз сакълай бусагъыз да, сатып алма сюе бусагъыз да, шу мен эсгережек шартларын сакъламагъа къаст этерсиз. والأضحية سنة مؤكدة. Башындан билме тарыкъ, оьзю къурбанлыкъ соймакъ деп айтып айтагъан зат, къурбан соймакълыкъ борч затланы ичине гирмей. О гире къатты суннатланы ичине. Къатты суннатланы ичине. Къатты суннат деген не суннатдыр? Ай, оьзюню бола-бола туруп сен этсенг яхшы, амма этмесенг сёгюлген, онгайынг бар буса сени этмеге. Дагъы шолай суннат затланы ичине гире къурбанлыкъ, борч затланы ичине гирмей. Борч затлар, мисал учун, намаз, ораза, булар бары да баян, закат, борч затлар. Амма къурбанлыкъ суннат, къатты суннат. Оьзюню сен айтып, ола, мен шуну къурбанлыкъ соймагъа нюдюр этдим деп айтсанг тюгюл эсе, борч болмай соймагъа. Къалгъан заман суннат бола. Амма шолай нюдюр этсенг къурбанлыкъны, нюдюр этсенг, шо сагъа борч болуп токътай нюдюрюнгню тюзлемеге. Ва шо нюдюр этген къурбанлыкъдан я оьзю, я оьзюню уьюндегилер, оьзю сакълама борчлу болгъан уьюндегилер ашамагъа да ярамай, савлай уьлешмеге тарыкъ, шолай нюдюр этсе. Нюдюр этсе, нюдюр этдим къурбан соймагъа деп айтып. Шолай болмагъандан сонг, шолай нюдюрге гирип къалмас учун оьзюню къурбанлыгъы адам, агьа, мен ният этдим суннат къурбанлыкъ соймагъа. Шу суннат деген сёзню шу къурбанлыкъ булан бирче янаша къоллап юрюгюз. Вакил этегенде де, мен сени вакил этдим мени суннат къурбанлыгъымны соймагъа деп. Дагъы шу мени суннат къурбанлыгъым деп айтып, муна шу суннат деген сёзню къошуп юрюсегиз шу къурбанлыкъгъа, шу заманда шону сюйгенин бир пайын хоншулагъа уьлешип, бир пайын къардашлагъа уьлешип, яда пакъырлагъа уьлешип, бир пайын ашама да къоюп, шолай уьч пайлап, яда оьзю сюйген чагъысын уьлешип, сюйген чагъысын уьйге къоюп, шолай къолламагъа ихтияр болажакъ. Амма нюдюр этип къойсагъыз, къардашларым, нюдюр этип къойсагъыз, шону савлай башгъа гишини ерли уьлешмеге борч бола. Гьали шо къурбанлыкъ къурбанлыкъ болмакъ учун, къардашларым, биз сатып алагъан мал яда гьайван, яда буса биз сакълайгъан къара тувар яда маллар, шулай шартлары болмагъа тарыкъ. Малгъа йыл битмеге тарыкъ. Йыл битген мал болмагъа тарыкъ шо къурбанлыкъдан къурбанлыкъ болмакъ учун. Агьа, шу мени къурбанлыгъым, суннат къурбанлыгъымны мен яшавгъа чыгъарайым гьали деп, магъа савап болсун деп шону соймакъ учун шо малгъа йыл битген мал болмагъа тарыкъ. Сонг йыл битмеген буса да, къойчулар биле гьали. Мен гьали, мисал учун, имам болуп сёйлеген учун мен билмеймен. Биле ону къойчулар, туварчылар, шо маллар булан тургъанлар. Шо ал тишлерин тюшюреген кюю бола деп бола мал. Шо къозу тишлерин тюшюрюп, шо тишлери алышынгъан буса, йыл битмеген буса да, шо къурбанлыкъгъа тие. Шолай мал, эгер де 6 айдан оьтген буса. 6 айдан оьтген, но йыл битмеген, тек шо къозу тишлер деген тишлерин тюшюрюп алышдыргъан. Шогъар специалист тарыкъ дагъы, шону токъташдырмакъ учун. О себепли, къардашларым, гьали шо къозуланы да, гьали къозулады, къозулар, мал къозулады, шо къозуланы числосун, датасын язып къойсагъыз, уьйде сакълай, гьали маллар булан турагъан адамлар бола. Малланы болдурмагъа къыйын оьзлени де. Тек шо малны тиеми, тиймейми къурбанлыкъгъа билмек учун, къардашларым, шону тувгъан заманына, къозулагъан заманына дагъы шону числосун язып къойса, бек парахат бола адам. Шону билмейген адам базардан ала буса, агьа, шо тишлерине къарап, яда билеген бир къойчугъа, яда буса къуру савдюгер этип тургъан адамгъа токъташдырып алса яхшы бола. Хата болмас учун. Фалгьасил, Эгер де малны алып яда сакълап къурбанлыкъ сойма сюе буса, йыл битген мал болма тарыкъ. Эгер де эчкини сакълай буса адам, эчкини сакълай буса, шо эчки 2 йыл битген, уьчюнчю йылгъа гирген, абат алгъан эчки болма тарыкъ. Муна тангала бирисигюн битеген эчки де тиймей. Тангала бирисигюн йыл битеген мал да тиймей. Экинчи йылына мал айланмагъан буса, яда уьчюнчю йылына эчки айланмагъан буса. والإبل والبقر, тюелер де ва къара туварлар да, шо оланы вакътиси къурбанлыкъгъа сойма ярайгъан 2 йыл битип, 3 йылгъа гирген тувар болма тарыкъ. Тана соя бусанг да, сыйыр соя бусанг да, тюе соя бусанг да, эчки соя бусанг да, 2 йыл битип, 3 йылгъа айлангъан тувар болма тарыкъ. Сонг мал да ва эчки де бир адамгъа бютюнлюк эте. Гьали бир адамдан къурбанлыкъ соя бусанг сен, агьа, шо эчкини яда шо малны соймагъа ярайсан бир адамдан. Амма къара тувар да, тана соя бусанг, сыйыр соя бусанг ва тюе соя бусанг да, шо етти адамдан соймагъа ихтиярынг бола. Етти адамгъа ерли къошма ихтиярынг бола. Етти адамгъа ерли. Бир адамдан бир тюе союп къойма да ярай, 10 тюе сойма да ярай, 10 гьайван сойма да ярай, оьзюню онгайы бар адам. Ону кёплюгю болмай. Амма шу бизин гьайваныбызгъа нече адамгъа ерли къошма ярай дейим буса, лап кёбю къошма ярай етти адамны. Шолай етти пайгъа туваргъа къошулгъунчагъа, бир танагъа къошулгъунчагъа, айрыча бир малгъа къошулмакъ шариат булан артыкъ болуп токътай. Агьа, сени бар 20 000 манат акъчанг, мисал учун, тана дюр 140 000 манат. Тана 140 000 манат, агьа, етти адам къошулуп бола. Бу янда бар мал 20 000 манатгъа береген. Агьа, мунда къошулайыммы, яда мунда къошулайым экен? Къайсы саваплы деп айтып сорасагъыз, къардашларым, айрыча малны алып соймакъ оьзю шариат булан савабы кёп, булай етти пайны бирине къошулгъунчагъа. Сонг да, къардашларым, шулай сорав да тувулуна гьар заман. Гьали уьйде бар. Гьали эр-къатын бар, оланы етишип уьйленген яшы да бар ожакъда. Оланы да яшлары да болуп тура. Тек бир ожакъны ичинде яшай бары да шулар. Бир семьяда, бир ожакъда яшай. Гьали шолай адамлар къурбанлыкъ соягъан заманда, агьа, бу отдельный семья деп, уллу атасы, анасы бир, бу янда жагьил янгы къошулгъан эр-къатын бир, айры-айры сойма тарыкъмы? Яда буса шулай ожакъдан бир адам, мисал учун, ата-анасы, яда яшыны атындан, яда уланны атындан, гелинни атындан союп къойса да бютюнлюк этеми деп айтса, шо семьяда турагъан, шо ожакъда, шо абзарда турагъан бир адамдан союлса да, шоланы барысына да савабы бютюнлюк эте къурбанлыкъны. Шуну да билейик. Гьали, мисал учун, шугъар шулай унутмасгъа бир мисал гелтиремен. Гьали юртда бир адам гечинди буса, юртда бир адам гечинди буса, гьали шо гечинген адамгъа бир эргиши жаназа намаз къылса да, бир эргиши жаназа намаз къылса да, савлай жамаатгъа бютюнлюк эте. То есть шо борчну, агьа, шо борчну фарзун кифая деп айта огъар. Бир-бир борчлар бола, оьзюню гьар адам оьзю этмесе ярамайгъан шариат булан. Бир-бир борчлар бола, агьа, бир адам этсе де, жамаат къутулагъан. Мисал учун, гьали беш намаз къылмакъ гьар адамгъа оьзюгер айрыча Аллагь салгъан борч. А жаназа намаз къылмакъ буса, жамаатны арасында бир адам къылса да, яда бир нече адам къылса да, савлай жамаатгъа бютюнлюк эте. Амма гьали шогъар бир адам жаназа намаз къылды чы, шо таманлыкъ эте деп айтмайлы, бирдагъы адам къошулуп, бирдагъы адам къошулуп, бирдагъы адам къошулгъан чакъы, шо къошулгъан адамлагъа да савап боламы шогъар? Жаназа къылгъан учун бола чы. Бола. Мисал учун, кёп адам жаназа къылгъан учун, шо къылгъан адамлагъа савап кёп бола. Оьлюге де савап кёп бола. Шону йимик, къардашларым, гьали шо бир къой яда бир мал яда бир пайгъа къошулса, шо савлай ожагъына бютюнлюк эте буса да, амма бирдагъыны сойма сюе эдик уьйдегилерден. Шо нечик бола экен деп айтып берип соралына буса, яраймы десе, боламы деп де сораса, ола бола шо. Мисал учун, ожакъда бар дёрт-беш улан, ата, агьа, мундан да соя, ондан да соя. Агьа. Бирин сойса да ожагъына бютюнлюк этеди. Амма шондан да союлса, дагъы да савабы кёп бола. Бирдагъысындан сойса, дагъы да савабы кёп бола. Неге тюгюл эсе, бир ожакъдан уже бир мал союлмады, уьч мал союлду. Шону йимик бола. Шу ерине билип къойгъанны сюемен. Сонг, къардашларым, шу ерлерин билме тарыкъ. Къурбанлыкъ союла, къурбанлыкъ союла 15 йыл битген, гьакъыл-балигъ болгъан адамдан. Гьакъыл-балигъ болгъан адамдан. Гиччи яшдан къурбанлыкъ союлмай. Шу шариат булан токъташылынгъан сёз. Алимлени арасында разногласия да бар бу вопросда. Дюр буса да, къардашларым, 15 йыл битгинчеге яшдан союла гьакълыкъ. Гьакълыкъ союлмагъан буса, гьакълыкъ соймакъ суннат. Амма шондан гьакълыкъ да сойма сюе эдим, къурбанлыкъ да сойма сюе эдим деп шулай сорайгъанлар да бола. Къардашларым, гьакълыкъ союлмагъан буса, огъар гьакълыкъ союп, шу намусун кютме тарыкъ башлап. Сонг 15 йыл битген заманда шондан къурбанлыкъ да соймагъа ярай, иншааллагь, шо суннатлыкъ гёчежек къурбанлыкъгъа. Сонг шу яни масъаланы. Гьали дёрт тюрлю тайпа бардыр оьзюню сойгъаны учун къурбанлыкъ болмайгъан. Къурбанлыкъгъа шу дёрт зат тиймей, къысгъача айтгъан заманда. Сокъуру, мисал учун, сокъур мал бар, сокъур тана бар, сокъур гьайван бар. 2 йыл битген гьайвангъа яда малгъа 1 йыл битген, амма сокъур. Шу къурбанлыкъгъа тиймей. Къурбанлыкъгъа тиймей, билме тарыкъ шону. Сонг экинчиси дагъы акъсагъы. Акъсакъ мал да къурбанлыкъгъа тиймей, билме тарыкъ. Сонг авруйгъан мал. Мисал учун, малланы арасында яда гьайванланы арасында тюрлю-тюрлю бола. Гьали чи о аврувлар тайып къалды. Я Аллагь, таймагъа тайсын, адамланы кёбюсю яшавлугъу юртларда шу гьайван булан, мал булан ва тавукъ булан. Бу сагьат шу гелип береген аврувлар бола. Гьали бираз алдын шишка аврув дей эди, палан аврув дей эди. Сонг башгъа-башгъа бир шолай аврувлар тюгюл буса да, амма гьайван авруйгъан гьайван буса, шо къурбанлыкъгъа тиймей. Шону да билме тарыкъ. Сонг лап арыкъ, арыкъ гьайван яда мал къурбанлыкъгъа тиймей. Дагъы муна шу дёрт де зат къурбанлыкъгъа тиймей, шуланы билме тарыкъ, къардашларым. Амма бурулгъан, бичилген гьайван къурбанлыкъгъа тие. Шуну да билмеге герек. Бурулгъаны да тие, бичилгени де тие. Шуну зоофермалар, зоотехниклер яхшы биле, не разницасы бар экенин, къайсы да тие. Баян этип шуну гьали сонг сёйлеп турмайым, къайсы нечик болагъанын, тек къайсы буса да тие, шуну билип къояйыкъ. Бурулгъаны да тие къурбанлыкъгъа, бичилгени де тие. ومكسورة القرن, мюйюзю сынгъан да къурбанлыкъгъа тие. Хотя мюйюзю сынгъан малны соймакъ карагьат бола. Бар маллар, дагъы мюйюзю сынгъан малны соймакъ карагьат бола, амма къурбанлыкъгъа тиеми шу десе, олар шулай алынгъан эди, мюйюзю сынгъан, тек бар дагъы шулай малым, йыл битген, арыкъ да тюгюл, акъсакъ да тюгюл, шуну сойма яраймы деген соравгъа жавап, шо къурбанлыкъгъа тие. Ярай шуну соймагъа. ولا تجزئ مقطوعة الأذن, къулагъы гесилгени де къурбанлыкъгъа тиймей. والذنب, къуйругъу гесилгени де къурбанлыкъгъа тиймей. Шу эки де затдан да, хасокъда шу эки де затдан, айрокъда артда эсгерилеген, шулардан сакъ туругъуз, къардашларым. Гьайванны кёрмеге тута бусагъыз да, йылларына да къарагъыз, биринчиси, шо вакътиге битеми шогъар 2 йыл деп. Малланы, эчкилени тута бусагъыз да къарагъыз, къардашларым, шо мен айтагъан вакътиге шогъар йыл битеми экен малгъа, 2 йыл битеми экен эчкиге деп, ва къуйругъу да, къулагъы да савму экен деп, шу эки де затгъа да тергев этигиз, къардашларым. Къулагъына салынгъан гьарзилер бола малланы. Ва метис малланы янгы тувгъан заманда гьакъ деп гесип, шону къуйругъун ташлап къоягъан кюю бола. Муна шулай маллар къурбанлыкъгъа тиймей. О саялы, къардашларым, гьарзиланы тюрлю-тюрлю салма ярай, маллагъа гьарзиланы тюрлю-тюрлю салмагъа ярай. Тек шариат булан къурбанлыкъгъа тиймес кюйдеги гьарзи салмагъыз ва шогъар да уьйренмегиз. Сонг шо къулакъгъа бакъгъан якъдан, къардашларым, къулакъгъа бакъгъан якъдан, къулакъны шулай оьзюню гесген, паралангъан, мисал учун, шулай гесген къулакъны, тек саллангъан, тюшген заты ёкъ, шулай айрылып тюшген заты ёкъ, гесилип. Шолай мал да тие. Шо еринде оьзюню булан бирче айлана буса, шулай ярылгъан, амма гесген, яда булай-булай гесген, тек гесип тюшюп гетмеген къаркъарасындан, шо да къурбанлыкъгъа тие. Булай бирка бола, булай, айрокъда колхоз сала да алда, булай бир санавлу номери булангъы, нумерация этип, шону булан тешилгени де къурбанлыкъгъа тие. Амма шулай гесилген буса, гесилип тайгъан буса, шо къурбанлыкъгъа тиймей, бизин мазгьапгъа гёре. Азгъына гесилип тайгъан буса да тиймей, бизин мазгьапгъа гёре. Имам Абу Гьанифаны мазгьабына гёре, уьч пайдан бир пайындан азы гесилген буса, тие къурбанлыкъгъа. Гьали мундан биз не англама тарыкъбыз? Гьали бу эки де мазгьапны урушдургъан заманда биз оьзюбюз яшап турабыз Шафии мазгьапгъа гёре, гьалиге ерли, шу оьмюрюбюзге ерли биз шо Шафии мазгьапгъа гёре иш де тутма тарыкъбыз. Шу масъалада да, башгъа масъалада да. То есть сатып аламысан гьали къурбанлыкъны, агьа, къулагъы савму экен деп къара, къуйругъу савму экен деп къара. Амма булай гьали шуну къурбанлыкъгъа сакълагъан эдим деген, оьзюнг сатып алмагъансан, яда билмей сатып алып къойгъан малынг бар. По факту деп айта дагъы шогъар. Ай, шолай алынгъан малынг бар, шону къулагъыны азгъына гесеги тюшген буса, агьа, шону алышдырмагъа да сагъа четин буса, ай, сатаман, къайтарып, сен берген багьаны бермей, сагъа кёп багьалар да чыгъа. Къайсы мазгьапдан да бирине гёре, шо, ай, в данном случае шо Абу Гьанифа мазгьапгъа гёре, шону тиегенге гёре, къардашым, шону алышдырмайлы, шо къурбанлыкъны Абу Гьанифа мазгьапгъа гёре соймагъа да ярай. Сонг да, къардашларым, шо къурбанлыкъгъа тиеген малланы гьукмусу гьакълыкъгъа соягъан маллагъа да тие, башгъа тюгюл. Эгер де шо мал къурбанлыкъгъа тие буса, шо гьакълыкъгъа да тие. Къурбанлыкъгъа тиймей буса, гьакълыкъгъа да тиймей. Мисал учун, йыл битмеген мал къурбанлыкъгъа тиймей, гьакълыкъгъа да тиймей. 2 йыл битмеген гьайван къурбанлыкъгъа да тиймей, шону йимик гьакълыкъгъа да тиймей. Сыйлы къардашларым, шулай масъалаларда бираз сакъ болайыкъ. Дагъы сакъ болайыкъ, гележекге де оьзюбюз де билип къояйыкъ шу масъалаланы, дагъы къайсы ярайгъанын, къайсы ярамайгъанын. Дагъы сонг да чунакъ мал деген мал бола. Чунакъ мал деген мал бола. Она баммадалилер бар. Къарагъыз гьали, менден эсе, она Илмитдин къырыйында олтуруп. Шолар шулай масъалаланы мен гьали сёйлеймен, тек олар менден эсе кёп яхшы биле. Малланы булай гиччи къулакълылары да бола. Малланы гиччи къулакълылары да бола. Малланы лап чунакъ болуп, къулакълары битип, шулай жыйрылып къалгъанлары да бола. Ай, чунакъ, эшитмей, нетмейген маллар да бола. Она шо чунакъ тайпасы яда къулакъсыз яратылгъаны, шо мал затгъа тиймей, къурбанлыкъгъа тиймей. Амма обычный башгъа маллар чакъы тюгюл, тек маллар къулакълары бар, эшитме де эшите, къавгъаласанг, урушсанг, бирге барамыса, реагировать этеген мал буса, она шо къурбанлыкъгъа тие. Адамныки де, бары да халкъны къулакълары бир йимик болмай чы. Биревленики уллу бола, биревленики гиччи бола. Шону йимик къолу, саны башгъа тюгюл. Шону йимик малланы да, эгер де шо къулакъсыз тувгъан мал буса, Аллагьу Таала шолай яратгъан мал буса, значит, шону бир кемчилиги бар, шо шариат шону соймагъа яратмай. Ай, къурбанлыкъ болмай. Иннемейине бирев садагъа болуп къалажакъ. Сонг, къардашларым, шу масъалагъа гёре геле-геле туруп, шуну гьакъында айта туруп, бирдагъы бир затгъа сизин эс тапдырайым. Шу къурбанлыкъланы гетген 7-нчи майда эди экен деп эсиме геле, шо Магьачкъалада мен эсгерип къойдум, гетген жума гюн шунда да айтгъан эдим. Бизин жыйыныбыз болгъан эди имамланы Магьачкъалада, шу Палестинагъа этилип турагъан кёмекни гьакъындан, Газзагъа этип турагъан кёмекни гьакъындан. Шу къурбанлыкъланы, къардашларым, союп, шонда Гъаззагъа етишдирмеге де имканлыкъ болажакъ бу йыл. Бу йыл. Алда да бар эди олай имканлыкълар. Дагъы бу йылда шолай етишдирмеге имканлыкъ болажакъ. Нечик этиле шу иш десегиз, шу иш нечик этилежек десегиз, шо этилине шулай. Конкретно айтгъан заманда, шо къурбанлыкълар союла Индияда. Къурбанлыкъ союла Индияда. Бугюнгю, бу сагьатгъы положениеге гёре, сиз билесиз, миндирип траллерлер де булан Гъаззагъа къурбанлыкъны алып, гьайванланы, туварланы, бир затны да алып гирмеге онда къоймай. Къоя шу биз гьали шу жыйгъан акъчалагъа гёре палаткаланы, затланы нечик де эки жума, уьч жума, дёрт жума, оланы да тергеп, жугьутлар тергей-тергей тура туруп, шолай гирме къойду. А малланы буса онда эки жума, уьч жума о чиллерде токътата туруп, къардашларым, яда къара туварны онда гийирмеге фактически онда возможность ёкъ. А онда буса бугюн бу сагьат гьали шонда жыйында айта эди, 1 кило эт 80 доллар дей эди. 1 кило эт бу сагьат Гъаззада 80 доллар. 80 доллар примерно 7500. 7500. То есть бизден, бизде гьали мал эт 700 манат деп англайман мен. Тувар эт чи бираз учуз. Шолай почти 100 долларгъа чыгъагъан кюйде 80 доллар 1 кило эт еринде бу сагьат. О саялы, къардашларым, онда алып гирмеге имканлыкъ ёкъ. Имканлыкъ бар, шу «Гьаят ёлу» фонд шону соя, шо малланы, гьайванланы, къара туварны соя Индияда, Индияда соя. Сонг шону соягъаны, транспортировкасы, паромлар булан алып барагъаны, траллерлеге берегени, соягъан адамлагъа берегени, шону замораживать этегени, консервировать этегени, неси-песи булан, къардашларым, шону суммасын бизге озвучивать этип, гелеген жумагъа токъташдырып айтажакъ, айтажакъ. Шону мен де сизге шунда айтажакъман. Ола, мен именно шо къайдада гирежек шонда шо пайлар. Шо къурбанлыкъланы пайлары, этлери онда. Ола адамланы онда не холодильниги къалмагъан, сиз билеген кюйде. Телевизорларда бар халкъ англап тура чы ондагъы ситуацияны. Не ону башгъача алып гирмеге кюй ёкъ онда, кроме как шону бузлатып гийирсе тюгюл эсе бир. Экинчиси, консервировать этип гийирсе тюгюл эсе. Бузлатып гийирип де бары да этни онда баргъан заманда ону сакълама ери ёкъ. О саялы поэтапно, поэтапно, поэтапно гийире ону по мере необходимости. Шогъар гёре, къардашларым, дурмуса да, ола шо мен къурбанлыгъымны бу йыл шо чарасыз адамлагъа шонда берер эдим деп айтып айтагъан адамлар, къардашларым, шону гелеген жума мекенли айтажакъбыз, шо нечакъыгъа токътай. Ва шолай адам карточкагъа акъчасын ташлап къойгъаны учун да къурбанлыкъ болмажакъ. Шунда яздырып мекенли, агьа, къурбанлыкъ союла Агьматны уланы Мугьамматдан деп, шунда акъчаны принимать этеген адамны да вакил этип, мен сени вакил этдим мени шу суннат къурбанлыгъымны соймагъа, ва башгъаны вакил этмеге де ихтияр бердим деп, муна шулай вакиллик этежек. Неге тюгюл эсе, мунда принимать этген адам мунда соймай чы ону. О да вакил этежек, жыйып, топлап акъчаны шо списогунда берип, шо оьзюню ерине етишер йимик. Гьали мисал учун, мисал учун, Саудовский Аравияда гьажгъа баргъанлар гёресиз чи, билесиз. Гьар адам башына санагъан заманда бирер къурбанлыкъ, бу таматтугъгъа союлагъан, штрафлагъа союлагъан, гьакълыкъгъа союлагъан малланы санамагъан заманда гьар адам башына бирер сама къурбанлыкъ союла онда, Саудовский Аравияда. Шо къурбан гюн ва артындагъы уьч де гюн. Онча малны араплар ашаймы? Ашамай. Не эте дагъы ону? Ташлап къоямы? Ташламай чы ону. Шоланы йибере шо осал яшайгъан, осал яшайгъан, осал яшайгъан гьукуматлагъа. Йибере, индемей йибермей чи ону. Шону да яда консервировать этип йибере, яда буса замораживать этип, траллерлер булан, рефрижераторлар булан, фуралар булан, муна шулай затлар булан йибере. Эгер де шо Саудовский Аравия бир къатта-къайда чыгъып башында, шо Палестинагъа къолун да узатып, шу ишни токътатма, токътатып, яда буса шу ишлеге къол узата болгъан эди буса, бизге, сизге мунда Жюнгютейде мен имам болуп, башгъа юртларда, башгъа ерлерде сёйлемеге тюшмежек эди бу масъалагъа. Шолайлар этмегенге бугюн бу сагьат шолагъа кёмекни, бизин йимик юртлар ва шагьарлар ва жаны авруйгъан бусурманлар шолай ерлеге къол узатмагъа борчлу болуп турабыз, къардашларым. Шолай этилинежек шо иш. Нечик этилине, нечик гийирме бола десенг, шолай этилинежек иш, шолагъа шолай этилинежек, сиз биз союп бережек къурбанлыкълар. Гьали шогъар гёре, гьа, нечик этейим дагъы деп сорайгъан адамгъа гёре, мен шулай айтар эдим. Гьали жамаатны арасында оьзюню онгаргъан къурбанлыгъы бар буса, соймагъа деп. Битди. Бу вопрос даже обсуждаться этилинмей. Шо къурбанлыгъынгны уьйде сой, Аллагь къабул этсин, Аллагь къабул этсин. Дагъы шону булан бите сени масъаланг. Экинчи масъала, агьа, ола уже сёйлешген адамлар бар буса, агьа, етти адам болуп биз уже гьайван сакълагъанбыз. Яда сатып алгъанбыз, шо адам бизге къурбанлыкъгъа ерли шону сакълажакъ, къурбан гюнге ерли деп. Булай адамлар да, агьа, сёйлеген буса, шону да къоюгъуз. Шону да шунда этигиз ишин. Ола гьажгъа баргъан заманда шонда всё-таки сыйлы ерде сойма сюе эдим деп айтып айтагъан адам да, шонда баргъанда шонда соярсыз. Ола бугюн бу сагьатгъа ерли мен ойлашмагъанман ва токъташмагъанман, амма юрегим бар сойма сюеген деп айтып айтагъан адам, ола шо чарасыз ерге къол узатар эдим мен. Гьатта багьа токътаса да деп айтып ойлашагъан адамгъа гелеген жума, Аллагь буюрса, шону айтарбыз, нечакъы токътайгъанын. Амма бугюн бу сагьат мен билеген къайдагъа къарагъан заманда, къардашларым, шу бизде де 1 кило мал этни багьасы 700 манат. Тувар эт де учуз тюгюл дагъы, шунда гьайвангъа къошулагъанындан ва малны сатып алып, шону соягъанындан, шо нечакъы йыракъ ер буса да, къыйын кюйде баражакъ буса да шонда, амма шо чарасыз ерге етишеген багьалары бугюн бу сагьат примерно бизге айтгъан кюйде, дагъы эсиме гелмей, шу биз шунда алып сатагъан маллардан, гьайванлардан багьа болур деп айта. Шо саялы къаравуллагъыз, къардашларым, фалгьасил, шонда этер эдим деген адамгъа гелеген жумагъа, Аллагь буюрса, жавап болажакъ. Аллагьу Таала къабул этсин. Мунда союлажакъларын да, союп онда элтежеклерникин де, гьажгъа баргъанда сояжакъларникин де, шо къурбанлыкълагъа етишмеге бизге Аллагь тавфикъ этсин, я Аллагь, къардашларым. Шо бизин сояжакъ къурбан, суннат къурбанлыкъларыбыз бизин шо гьадислерде, китапларда эсгерилгенде йимик, тангала къыямат гюн миндирип айланагъан сыйлы арбалардан болмагъа Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь, къардашларым. Гьали къырдан гелген умра рейсибиз, къардашларым, альгьамдулиллагь, рейс толуп къалды. Биревге ер бармы экен деп эсиме геле, 97 адам бар. Мен бир сутканы ичинде эсгерген эдим, 20-нчы май болгъунча берсегиз яхшы болур деп, шо умрагъа барагъанланы рейси толду, къардашларым. Шоланы арасында уьч-дёрт адам бармы буса ярай, билей, Жюнгютей булан къатнашгъан адамлар, къалгъан